Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel gua Amanizar. Jadi seperti kalian lihat ya, di depan gua sudah ada motornya Gaizen ya. Ini gamers suhunya FF juga ini ya. Gua hari ini mau test drive apa nih? Test drive apa test ride namanya, dengan motor Gaizen ya. Ini ZX25 nya udah modif, udah cakep banget, mungkin bisa kita bilang keren lah, udah keren, tampil keren ini ya. Dia suaranya bacot pastinya karena dia pakai knalpot SC Project titanium. Headernya aja udah keluar itu inline 60 ya, jadi udah bacot pastinya. Mungkin ini perdana banget gua test ride motor ZX25 guys. Oke, langsung kita gaskan saja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Outfitnya aja keren banget nih. Suaranya bacot parah. Aduh, auto ditilang nih dari jauh nih udah pasti. Keren banget ya suaranya ya. Tarikannya itu juga enak guys. Mantap, mantap. Nggak nunduk, nggak nunduk untuk perjalanan jauh, dekat, enak aja ini guys. Posisi readingnya enak banget ya. Aduh, bacot banget suaranya. Aungannya sih. Ini kalau masuk komplek auto dipanggil Pak RT, diomelin nih. Kalian bisa dengar sendiri aungannya, orang semua melihat, semua mata tertuju guys. Suaranya ngelengking, tapi apa ya, speednya nggak terlalu liar kayak Moge ya. Orang pastilah kan cc-nya juga beda. Tapi kalau Moge kan suaranya udah melengking, otomatis speednya pasti kenceng gitu. Kalau ini masih bisa agak-agak kita kontrol dikit guys. Jadi nggak terlalu powernya gimana ya, melebihi motor-motor cc gede ya. Tapi asli nih bacot parah ini, enak banget, posisi readingnya nggak pegel, terus koplingnya juga enteng banget ya. Kita muter balik sini aja karena gua nggak mau tes jauh-jauh ya. Gaizen nungguin soalnya di counter gua dia. Jadi ini mungkin kalian sudah banyak yang tahu ya. Kalau yang gamers sudah pasti tahu. Ini adalah punya
Suhunya FF Gaizen FF ya. Biasa naik si Cimon, naik ini jadi kayak enteng aja gitu guys. Tapi seperti gua bilang, suaranya nih parah banget suaranya, nggak ramah lingkungan banget, dibacot banget suaranya. Tapi kalau bagi gua yang suaranya apa ya, suka dengan suara bacot, gua suka. Cuman takutnya kan ada orang yang nggak suka kan, memang suaranya ini aduh. Untung aja 4 silinder jadi masih enak didengar ya. Kita muter balik lagi ke Taman Mini guys. Jadi begini ya rasanya naik ZX25 ya. Perdana banget nih gua naik ZX25 guys. Perdana banget naik ZX25 dan langsung kita test ride punyanya Gaizen, suhunya FF. Dulu dia gamers FF, tapi sekarang masih sih lagi main-main di dunia motor juga ya. Baru hampir setahun lah. Biasa di situ ada Pak Pol, auto dilirik. Bobotnya pasti lebih ringan. Perjalanan jauh enak banget nih, mau touring kemana aja kalau posisi gini mah enak aja ya. Barbar sekali gua guys. Aduh, apa nih, itulah ya kita ya, emosional kita itu masih kita bilang apa tuh, masih darah agak-agak panas ya. Wah, ajib-ajib nih. Aduh. Masuk komplek auto diomelin nih guys. Emang ya, kalau berarti betul-betul suara Mugi ya ZX25 guys. Cuman bedanya tarikannya aja sih ya, karena memang beda cc ya. Dia juga rencana mau up cc guys ya, jadi lagi cari-cari ZX6R dia yang mau up cc. Karena mungkin udah bosen ya pakai ZX25. Ajib suaranya ajib banget guys.
Kita udah mau nyampe di Gubuk Cimon, guys. Bacot ya suaranya ya. Suaranya bacot banget ya. Dari sana dari lagi loading kan belum. Aduh guys ya, jadi begitulah gua tentang test drive, test ride-nya motor Gaizen ya. Waduh, kuping gua guys masih, gua aja pakai helm full face aja kupingnya masih berasa ngaung-ngaung ya. Emang parah nih suara knalpotnya nih. Aduh, nanti akan gue bilang nih, Zen, suara knalpot lu nggak ramah lingkungan ini ya. Luar biasa. Jadi gue tesnya nggak jauh-jauh ya, karena memang kita mau cari makan siang nih guys ya. Udah lapar tadi, Gaizen bilang udah lapar, dan gue juga udah lapar ya. Apalagi semalam habis begadang juga kita ngedit ya sampai jam 3 apa jam 4 gitu ya. Oke guys, jadi begitu aja ya vlog singkat tentang gua test drive, test ride-nya motor Gaizen ya. Motornya keren banget. Doain aja nih Gaizen dia akan up CC ke ZX6R ya. Mungkin dia akan, pokoknya dia akan up CC ke Moge ya. Apa dia mau beli ZX6 atau ZX636 atau R6. Wah, luar biasa. Mantap Gaizen. Thank you bagi kalian semuanya ya udah support gua, yang udah like, yang udah komen pastinya ya. Jangan lupa di-share juga, dan thank you bagi kalian yang sudah mendoakan yang terbaik buat gua. Begitu juga kita dan gua mendoakan buat kalian semuanya. Bye bye, see you next vlog berikutnya. Assalamualaikum.